Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, ESKD, ta informá ku a duna instrukshon na tur direktiva di skol pa ku e situashon di kalor na skol i sentronan preeskolar. Instrukshon i guia a keda traha huntu ku Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa i ta vigente konforme e karta fechá 28 di sèptèmber 2021. Meta di e guia aki ta pa informá di e riesgonan dor di e kalor i e medidanan ku por tuma den kaso di emergensia na skolnan. Kada direktiva di skol i skol mester tuma e medidanan konforme e situashon espesífiko di e skol. E kabes òf prinsipal di skolnan mester tuma e medidanan ku ta aplikabel pa nan huntu ku nan direktiva di skol i pone Ministerio di ESKD na altura. Ta hasi un yamada na tur adulto, mayor, maestro i dosente pa laga e muchanan bebe hopi awa i laga nan keda den un lokalidat ku tin bon ventilashon. Pa mas informashon di tur e síntomanan i medidanan pa ku e situashon di kalor, por tuma nota di esaki den e instrukshon i guia. Por baha e karta instrukshon aki, Karta di Minister relashoná ku kalor na skol i Richtlijn hitte op scholen en opvangcentra for di e página di web di Gobièrnu di Kòrsou.